Hi lo, kingaihna thu limtak hong hilh nuam hi zaw ka hi, mote na heh kei un aw. Na pasal nu na it lohte na pasal in hong ngaih ding zah ngai thei lo, ahih lam pen nang theih loh na hi. Tua ciangah na pasal in hong ngaih ding zah ngaih theih nading pen ken tun hong gensak ding, dente niangtui hong tai un aw. I ki-itna kikimsak ni. Pasalte in zi kong it mah bang un ah, zite in pasal hong it le uh cin cih tua hong thum nuam ka hi ve. Ko pasalte in pen zite bangzah dongin ki-it hiam cih leh, Zomi pasal khempeuh pen a sungte it a mindai vive hi a, tu theng phang hi den a hi. Hih takah tu khempeuh a tangthu na kankan lecin a kimnai a behten a sungte bebek ci ci-a a mawhsak vive hi a, papi teng a kitu phengphang hi zen a hi. Tu phengphang te a dingpa huam kha lo thei ding. Tua hi takte tua a sungpa a kici pen kua hiam? Hong laivuan ding bang hi leng kilawm zen ahi maw. Tua ka sungpa uh a kici pen kua hiam? Thuduh lo ning kisa. Tua ka sungpa uh i cih mawk pen nangma pa hi na, nangma nu, na pianna nu le pa pen ko a dinga ka sungpa uh, ka sungnu uh ahi. Tua hi mana ko nu zong ci pah lel, pa zong hong cihpih pah ziau ina. Ngai lua ka hi mana ka behte bang uh heh zaw ve na. Tua pen nang nu le pa hi. Numeite in mindaina dangdang hau napi in, Zomi numeite pen a teekte it lua mindai khat zong om nai lo vang lak hi. A dai lohna lam pan tak uh hi tua lam pen. Pasal khempeuh sungte it a mindai mawk ahih tak ciangin ah, numeite zong teekte it lua mindai a vekin ahi ding deih hang, ahi zong a vek ahi zong nai pah kei zongin ah, sawm a khat beek hong khia leu cin nuam tuan lai ding. Ngaihsun dih ve, tua limtakin na ngaihsun lecin i nupa kal hong nuam tuam dih vaw, na ngaihsun dih ve maw. Ka sungte uh i cih pen nang nu le pa i mawkin kong it lua ka hih ciang uh a ka behte bang heh zen hi na. Nang pen na teekte na it luatna hangin na nu le na pa heh lo vang lak hi ven maw. Na nu le na pa in zen hong kawm zel ve ni cin, na teekte bibit ci sam kei ve te, ei zong na nu le na pa mah hi ve hang. Hong ci gamgam leh tua le innkuan na nop dih ve. Tu nang tua hi lo na pai tak ciangin nu kei hong ciah kei mai ning. Kamsi lua ing mate nu kei bel sahang kam sungah lut kha hi mai. Tua hi tak ciangin ah hih pen limpha takin ah mote in hong ngaihsun taktak lecin, ka nute hong itsak un a kicihte zong kong langgenna uh hi zenzen lo in ah, ko zong no a lam deih taka hong itsak. Kei bang tun ka inn ah Kawlpi a ven to leucin ka nuphalnu khat nam ding. Maw, a yang ka sanggamnu khat nam lo dih lai. Tua bang dan hi bang cih dih a. Tua hi maw, ka hih takte tuni a ka thugen pen limtakin ah mote in hong khin khai lecin thu langgen hi zenzen lo ahi. I ki-itna kikimsak leng tua hi leh a nuam ding in ah, ko pen maivil cih tak a maivil hi mawk kei ka hi ve uh a, pasal ta haksa veve hi aw. Papi khat pen a zawng lua zong hi sam lo, a dam lo lua zong hi sam lo napi in, a maitai ngei kei lo a, gum bebak a om den kei khat na muh lian leh thudang dot kul lo. A zi le a nu ahih kei a sanggamte kilem lo hi lian. Van gik lua. Si nuam hi mawk ahi tua pa. A nu in a limtaka a zi om loh kala na gen. Bawi aw, na neu lai-a khat vei hong sihsuah dek ing aw. Zan sagih mahmah kong zan hahpih hi a. Tuna na pa la hong nusia khin a, i teek i vuai tawh no nupa in nong kep nong don ding uh. Na pa si hangin a i tate om lai buang cia kei, tua tawh kihehnem a, ka khitui zong na pa sia ka luansak ngam lo ven mata bawi. No tua hih banga hong omsan ding maw Thangpu a cihte a nu i mawk a cia Thangpu in tua lam a lungsim khempeuh pian ka zi peuhmah pen mazaw tham ding ci lian a. A nun zawhpih a zo. Tua pen sun sungai. Zan hong tung leuleu. Khan nong kipan leuleu. U Thang aw, nang hong ngai ing na cih pong hang, na inn uah nong pi lel lo maw, nang a din bang haksa dei a, tuat dih ve ken, ka nu ka pa, ka inn ka lo khempeuh nusia, ka beh ka phung kuamah om het lohna, cikmah ka theih ngei het lohna, nang hong bel a nang kiang ang pai kei veng, nang nong hong ngai ing na ciang no inn a om hi lel kei maw, ken kong ngai cih leh ka nu ka pa ka u ka nau khempeuh ka inn ka lo nusia kei hong pai veng. Hia kei bek om hi veng, u le nau beh le phung lam lo a, hong ngai ding nang bek om hi ve cin, nang nong ngaih kei sawnsawn le bel kei bel a man kai ve mate U Thang. A lungsim khempeuh tua lamah tu khin leuleu. Mawk ahi. Tua ahih manin tua pa bipan pen sun tung le a zi mawhsak, zan tung le a nu mawhsak. Tua takah a thukhen dan ding pen a khensat nading thei lo ahih tak ciangin ah pawlkhat in zu ne gawp a khualzin mang zong om hi. A awk lum nuam phial zong tampi om. Tua ahih manin pasal khat pen maitai zo ngei het lo khat na muh lian leh kankan lecin a hang pen tua na hi nuam hi. Tua ahih manin a taktakin ah no numeite in thei lo mawk in ah, zan tak ciang na lawmpa kiangah, U Thang aw, zen hih bang peuhmah dei le ken haksa sa lo mahmah ing. Hih bang zen peuhmah pen leitungah ken mihing hih bang a om thei ding sa keng, na nu zen peuhmah pen pen. Kei gen lo, kam kei gial ve min thuak le zong thuak nop sa nai ken. Ci na nang, zan thapai a bila huau simin ah, aman zaknop mahmah a sa ding na sak leh, tun pasalte lungsim khat hong gen ding kai. Zaknop sa dek lo tua na thugen pen hong ngaih luat man bek hi in ah, zaknop sa lo ahi. Nang ama lungsim la mu lo na hih tak ciangah hia bil pan thun thei thei in, a taktak a man a lungsim tawng pan bang kici dia na hi nu. Nu la kizong thei lo a, zi bel sam phei liatin muk tum phei leng pam lam tam lel lai te. A mun hong gen dah ning in ah, teek a simmawh ngiat numei nei. Monu khat neu silsel zenin a khauh mahmah khat om hi. Numeite zong a neu silsel le baih tuan lo hi. A nu in a teeknu simmawh lo mahmah ahih teh a tate in zong simmawh to pah hi. Tua pen a teeknu nak simmawh lo mahmah, amah teek lo ta hi napi in ah, puan sawpsak, tui khaisak in ah, tua bangin ah hi in ah, amah la teek mahmah ta, a kawng kul ta hi. Tua mah a teeknu pen bangzah dong simmawh hiam cih leh, an a nek ciangun zong sam khol lo, zong pia khol lo, tua bangin ah koih in ah, zingsang khat pen amau nu ta teng in ah an ne uh. An a nek uh teh a pi uh pen huah khuam phungah kingai in ah tu. A pi samse lo in amaute an nene in a man uh tak ciangin ah, a tanute khat va pai in a pi kiangah, "Thadah nu, a baihsa kilui nangawn ne nuam lo ne in," ci-in ah, a pi a va lawh leh lokpai ahi. A pi pen zan a na si khin, bang hun a si hiam cih kithei lo. A sisa tua khuam phungah a kingaih pen sauveipi na hi ta ahih ciangah, amah a si na hi mawk in ah, a va lawh leh tuk in ah tuate a sih lam kithei pan hi. Tua mah bang ngei in ah, a tua kum a bei malian in ah amah zong zan in ah a innkuan un ah a lup laitak un zingsang khuavak teh a pasal tho, a tate tho, amah tho thei lo ahih manin ah a lupna tung a ki-et tak teh amah zong a si hun kithei lo mah in ah, a kum bei mah in ah, a sisa mah in ah kilakhia hi. Tua pen ka mit tawh ka mu hi, tangthu hi lo hi. Magazine ka sim zong gen hi lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, i tapidaw nuntakna ah a thupi taktakin bang hiam cih leh, i Topa Jesu in zong a mit tawh a muh theih a unau a it lo pan a muh loh Pasian pen bangci it mawk ding hiam? Tua mah bangin ah i muh theih ahi i nu le i pa mahmah i zahtak phot lohpi in ah, lei-a pa zahtak lo pan bang hang vana pa zahtak mawk ding hiam ci hong hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thupha i ngah theih nadingin ah innkuan sungah i monu ahi zongin ah, i teeknu ahi zongin ah, khat le khat kihuaisiam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahih leh tuni-in ah mote tungah Jesu min tawh hong thum nuam hi. Numeite pen amah a haksa mahmah khat hi. Amau zong va mawhsak pah ding hi lo hi. Ei unau ki-it hang i cih mawk pen i nu kibang, i pa kibang hi-in ah, laigui kizom i mawk manin ah i ki-it ding mah hi-in ah, tua pen a lamdang hi pha lo hi. I zite leuleu ciangin ah hih khanga sumbuka vante i deih dan tawh kibangin ah, ko bang unau pasal sagih pha in ah, tua hi-in ah, sumbuka ka pai uh teh pen deih ciat khat lei in ah, nang bang hang a gial lei na hiam kicih theih zong om lo mawk a, man a deih hi mawk in ah. Tua mah bangin ah i unau in ah pel ciat in ah, hoih i sakna lam ciat a i lak tek hi mawk in ah, i zite pen kinak tanau lo mawk a, i va taktakin ci leh. I unau a hoih i sak ciat khat i lak hi in, tua pen i nu tawh i gawmkhop ek hi in ah, tua teng pen amah a leitung lamah ci leng kinak tanau lo lo mahmah mawk ahih tak ciangin ah, tua teng i kilem nading pen pasalte tungah nakpi takin ah kisam hi. Ko nu le pa nei nawn lo ka hih tak ciangin ah ka lawmnu tawh ka kiten in ah bang gen ka hiam cih leh, kei pen hong ngai ing nong cih kul nawn lo hi. Nong ngaih lam thei a hong tenpih hi ta ka hih tak ciangin ah, kei pen hong ngai ing nong cih bek hang ka lungdam nawn lo hi. Hih ka naute na itna zahzah pen kei nong itna in ah ciamteh ding hi ci se ka hi, kei hai lo maw. Amah i zite i cihte, a pualam pan ahih manin ah pasal in ah na zi sang na nu na it tuak, na it zawk tuak dan pen na zi thei in na lah det kul ahi. Tua hi kei leh pen aman damdam ah hong geigei, hong geigei ding. Tua pen kul ahi. A masa in ah hong khauh cih pah ding na sak leh hi sam lo hi. I nu mahmah maw taw, nang ngai lua hi kei leng ka lai sai mi na, na teeknu mahmah ci kei a, hiang ken bel haksa sa sam keng hong ci phot ahi ve. Tua hong cihte nang na nu kiangah kidawm in aw, hoihtakin om in aw. Hih bang a nam peuhmah leh mo la nei kei ni teh, ta la nei kei ni teh, paisa ding ka hi uh na cih pah takte hua lama kuang sawm na lawmnu pen na nu hiuhiau in kizawh tuak ei, kizawh tuak ei. A tunga ken bel haksa sak, min bel na monu, na teeknu gilo luang cin, ken bel haksa sak khol kei sam ing hong ci hi napi in, tua teng na cih a zak takte bang pai kik ta mawk hiam cih leh, U Thang aw, ken bel thuak zo nawn keng hong pai ta. Tua hi hih tua a kisam pen kua hiam cih leh pasal kisam hi. Numeite zong nang bel i mawk in ah, maw, ta bang i neih khit tak ciang a pen amah man kei ta i tak ciang a, nang khauh pai pian peuh lecin nang hong zui ding hi lo le lai cihte na zite uh simmawh kei hong cih nai lo maw. Kinang ngaih lo ding i cih nai. Tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tua ci kia na gilo luat sia sua maw leh, na lawmpa pen a nu le pa'n samsia leh thupha ngah kei leh khansih ding, bang hang hiam cih leh nu le pa zahtak lecin bek na khansau ding. Lai Siangtho in ci ciang a, na lawmpa'n a nu le pa hong zahtak kei maw leh hong khantom ding. Na lawmpa khantom leh nang pen ei pau in bang a hia, meigong ahi kei kai ni. Nop tuak sot kei veng e, ken tuak kei gai lai. Tua mawk ahih tak ciangin ah tuni-in ah limtakin ah nute ni-in ah ngaihsun pha hi lecin, na pasal pen it lua tawh ngaih nong san ne maw? Keima u pawlkhat bangin ah u lua aw, hi leh ei pau a, u a cih bek pen hawm tun u lua aw. U Thang aw, keima u aw. Kei sam hi ve. Tua zah u aw, ngaih na maw, na va cih Pathian ah a zat theih lian teh na lak hi maw. Tua i thong hi ven, tua na. Tua bangah a it huai ding mi khat a pian nading dongah hong na khoisaksak a nu pen na zawi mit tawh na lawmpa ciang bek mu hi lo-in ah, en suak lai-in ah na lawmpa pan pai lecin en lai lecin, hua teek khiukheu a kawngkhawng a kul khiukheu zaw ven pitek khat pen, aw, hih pa kilawm keima ngaihna hong pian nading a nang na kem na khoi cih pen na lawmpa na ngaihna zah tawh musuk zen lecin ko bang hong heh dek zaw ven, din zaw ven teh, i nu bekbek, nangmah mah i nu bekbek kong ci uh a kul ding. Tua man numeite a gilo hi lo-in ah musuak zo nai lo. Pasalte in liah lawk kha zen hi hang, tua man pasalte kineusak ni, i nu zong musak ta ding hi hang. Ei gol luai man ei ciang bek amau hong muai. A nung lama i piankhiat nadinga nu le pa zong musak ding hi hang, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man ute naute, tuni-in ah nute ni ahih manin ah ken nu nei lo hi. Ka haksatna khempeuh sut leng i vekpi-in ah i khitui luang ding hi. Tua ahih manin ah nang na nu dam lai mawk ahih tak ciangin ah vantungah Pa Pasian zong a lungdam nading pen na zahtak dingah na inn sunga nang pian nadingah hong koihsak na nu le na pa na zahtak teh i Topa Pasian zong a lungdam ding hi bek hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah nute ni ahih mah bangin ah a manpha i nu le i pa i lak kik thei nawn loh i nute na lap lai-in ah a lungkim sa dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I pu i pate in dahpakhuang deih mahmah uh hi. Tua dahpakhuang tangthu pen bang ci hiam cih leh, dahpa in ah dawite tung pan a ngah khuang khat nei in ah, tua pen a deih bangbang hi mawk ahi ve, ei full ta ding bangin ah Full Gospel biakinn ding a huang le a inn a gol mahmah khat ping ci leh huangpi khat le inn khat piang hi lian mawk ahi. Tuna Tanzung lut kul lo, American visa ping ci leh visa khat leng hi lian ahi. Tua pen dahpakhuang kici hi. I tangthu a deihhuai mahmah tua dahpakhuang pen a dahpakhuang va zon ding hi nawn lo in ah, tuni-in ah dena ong ding i nute ahih kei leh i pate tungah tua om lai hi. Jakob le Esau in ah a pa uh teek lua kisa in ah kamvak hi ta, a mittaw in na sem thei nawn lo in ah kamvak ahih takteh a pa vak nuam in, a nu teek a pa teek uh a vak nuam in ah Esau le Jakob hong tu tawng in ah, Jakob in vak kha ahih manin ah Esau heh lua in ah Jakob thah sawm hi. Thupha ngah nuam i cihte pen nu le pa khoi nuam in ah kitawng uh hi. Ei pen nu le pa vak nuam lo a kitawng. No a u zaw leu cin no ta huan a ken no i nu huan a keu maw no vak dih le. Ci mawk hi. Tua bang ding hi lo hi. Dahpakhuang na inn sungah om hi. Amau si ta ding teek ta ahih manin ah a kam pan uh a a pusuak nu le pa i thuneihna tuni-in ah tawm khat hong gen nuam lai hi. En thu i nget ciangin ah, Topa hong pia ta in cih in kammal kizang in ah, tunglam a Topa kiangah kingen sawn hi. A en a Lai Siangtho sunga nu le pate i thupha piaknate i et tak ciangin ah in kammal pha lo in ah Topa in a vandaitui nangma tungah hong kiasak ta hen ci. Amau sung pana a hih theih ding a neihna pen amau sung pan pia uh hi ta hi. Tunglam a ngen nawn lo, bang hang hiam cih leh leitungah nu le pa zahtak lecin na khansau ding, tua vangliatna pen pate tungah, nute tungah a omsa ahih manin ah Topa kiangah ngen nawn lo in ah tua ci hen a cih bangbang in ah i tungah hong piang hi mawk hi. Tua ahih manin ah na nu le na pa a sih khit teh kisik ding hi teh, kei zong kisik hi. Tua ahih manin ah ute naute, nu le pa a nei laite in hoih takin ah a dam sungin ah zahtak in, na teeknu limtakin ah zahtak in, kisik lo ding hi teh. Tua pen nang a ding hi lel mawk hi, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua na teeknu na zahtak, na itna zahzah, na lawmpa i khualzinna, a kumpi nasepna, a Pasian nasepna hong lawhcing ding hi. Bang hang hiam cih leh na lawmpa'n pen lungsim vangik nei nawn lo ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah kei zong tua kong pai ding in ah ka pa, kei pa si khin in ah ka pa note khat pen tun cina in ah ka khualzin kal in zong hong nusia mai thei hi. Ahi hangin ah ken a mai-ah khukdin in kong pai ma in ah amah pen am gawp tan zong a pau thei pah nawn lo hi napi in ah thupha kipiasak hi. Ka lu tungah khut nga in ah a cih theih zahzah hong cih pen nakpi takin ah ka lungkim in ah ka khualzinna pen lawhcing mahmah ding hi cih upna tawh kei hong pai hi. Ken ka nu le ka pa pen lam nawn lo hi. Ka pianthak ma in ah nu kik nei in ah, ka pa sih teh ka nu kik un hong ciahsan hi. Ahi hang ka pianthak khit teh Jesu Khazih hangin ah ken thupha deih ka hih manin ah, tu laitakin ka nu kik pen keima kiangah hong om kik hi. Ken kong hoih in ci in ah va fam ing, a mai-ah khukdin in ah ka nu kiangah thupha ngen ing. Tua pen kei a ka nu taktak om nawn lo ahih manin ah ka nu kik hi. Tua na ute naute, no a taktak a nei laite hun nei lai hi teh. Tua ahih manin ah Topa hangin ah na teeknu mai-ah, ahih kei leh na nu mai-ah khukdin a thupha na kipiaksakna in ah na khantawn a ding in ah lamzanna, mavanna, Pasian hauhna na ngah nang hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tua na hih kei leh kei zong la phuah kong kipatna pen bang pan hong pai hiam cih leh ka nu le ka pa a sih khit ciangin ah nu le pa kinak ngaih lua mahmah. Kei bang ka pa dam lai in ah tawmkhat, sia gawm man, piat gawm man ka hih tak ciangin ah ka pa khasiasak man hi. Tuate ka pa si hi. Pa om lo hang phamawh kei a ci pa hi napi in pa hong om nawn loh takteh kinak ngaih mahmah mawk ahih manin ah ka lungsim tamzan lua mahmah ahih manin ah tua pan ah nu le pa ngaihna la ka phuahphuahna panin ah la phuak mi khat a suak hi. Tua ahih manin ah nu le pa om loh khit i cih pen baih lo hi. I lungdam ni, i dah ni in ah a vekpi in ah ei a ding pen kah ding lo ngal a dang om lo hi. I haksat ni in zong i nu le i pa kingai in kikap hi. I lungdam ni in zong ei sang a lungdam zaw ding nu le pa om leh hihte a ngak lo hi a, a muh nop hi ta den a, a tate in hih bang thupha ka san uh, nu le pa nu nuam na sinte, ahih kei i tate hong piang, a min hong phuah kul ta. Min phuak nuam lua mahmah nu le pa om napi in amau om nawn lo ahih teh en phuak thei lo pipi in a min ding i gel takteh gel tawm kul lo a phuahsa a nei a phuak nuam pha mahmahte om mah ding a i cih ciangin ah i nuamna nangawn khitui luanna suak hi. Tua ahih manin ah nu le pa a nei lai na hih manin ah thupha na dawh nang om lai ahih manin ah a dawh siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah nute zong hong thum nuam ing, ka tawpna dingin ah nute tungah kong thum nuam hi. Nu pawlkhat in ah, bangci dia, nu ahihna za pua zo lo hi. Nu dinmun ah cih pen thuak zawh kul a, migit kul a, i ta i note ei sang nau zaw in hai zaw ahih manin ah a mawhna uh maisak kul hi. Tua za pen a pua zo lo nu tampi tak, teek tampi tak i gam sungah om hi hang. I mote gamsam in ah, i tate gamsam in ah, ei le ei a kisamsia i hih lam phawk lo in ah kam kha a zang kha tampi om hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah, nute in zong kong thum nop in ah, na monu na mawhsak det kei pen na ta na it zah in na it hiam cih nang le nang na kidot dingin ah nute tungah zong thum nuam ing. Na ta pen nang na uk zawh khol lo hi in ah, amah nungak a va hehheh le nungak no khat hong ngah bilbil in ah zi hong nei hi. Teek gilo vanglak bangci leuleu hiam cih leh, a ta pen a ngeina nitak hong tun teh an om lo maw? An bel teng hong in a suih man teng sui in a lot man teng a lawng a kitom den a hang gamgam den hi napi in ah phawk nawn lo thei mawk hi. A zi a ngawh thei pawlkhat om hi. Kei bang ka punote khat a ngongtat mahmah khat om in, A zi neih ma zong a nu pen ham giapgiap a ci thei kha tawh mai. Mah hang pahpah ci a nu pen dah lua. Ka laisai vai tung gilkial sa lua hang sang tung phei pai ciang a nu dah siang pek ken an na huan nai kei kha mawk veng e. A nu in ci a nu dah lua. Heh luai tak ciang a huan thu. Pah mawk a. Tua nak man lan ni ve. Huan thu. A ngong tak phadiak mi kiu mai. Tua banga zu khoi nek takte an nawi kiduh lo lan a hul bek a kiduh hi na. Khat vei a nu in na nawi khat ci ciat leuleu ahi. Tong pai leuleu ina. Dah lua nu aw bawi. Ken i an na nawi sak lo kha mawk veng e. Deidai den ke an nangawn tu dong a huan thei nai lo. A hul ding na deih le an tang na khah man a tui ding. Na khul leuleu ding tua zong. An tang khah man a tui ding. Pasal pawlkhat tua bangin a ngong tat den kei. Ta pawlkhat pen a nu in a neu a kipan thupha pia lo ahih manin a tua pen a ngong tat pen in a zi hong nei ta hi. Aman a zi a nei hang a ngong tat khiam zo lo. A ta pen a ngei ma ngei hi napi in hong ngong tat takteh, huan thuk a cih takteh, an tang na khah man a tui ding a cih tak ciangin a ka ta pen a ngei in ngei lai hi ci nuam lo in a, a ta zong lo lo zen in nuam mah e, Dim Za Cing nong bawl dan. Ci mawk in a. A zi min lo pi pung mawk pawlkhat om hi. Nang a neu a kipan na pattah zawh loh khat pen nungak no khat in a, a tangval khit ciangin a, ama thu in bangci pattah zawh mawk ding. Tua ahih manin a, nute in zong ei ta in phatan thei lo in a, ei ta i lungtang thei lo in a, a piang a sia khempeuh i monu lungsim bibit i ngawh takteh tua pen innkuan sungah kilemna om thei lo hi. Tua ahih manin a nu cih pen mo sangin ta sangin a, a za lian zaw ahih manin a, a za lian semsemte in za ngaihsut kul a, maisak kul a, hoihtakin a kepsiam kul hi. Tua ahih manin a nute in zong ei le ei kisamsia in a, i minam ci tawm a i om loh nadingin a, i mote pen i tate zah mah in a mu in a, i tate in siam lohna pen khut ngai in a thupha pia a, a maisak thei dingin a nute khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a tuni a kong thugen pen a masa danin a nai nih derek gen nawn kei ni in a, tua teng na zui le uh cin zong khan sung khat a sikkhop mahmah ding hi in a, kong gen sung a sawt lo hang. Na khinkhai pha kik inla, pasal khempeuh a sungte it a mindai mah a, bang dia kei pen ka teeknu it a mindai thei mahmah lo ka hiam cih pen na ngaihsunsun lecin, ka lawmpa'n pen kei sang hong ngai zaw maw kei cih pen mu ding hi teh. Tua na muh tak ciangin amah na lawmpa limtakin ngai taktak lecin, ama pianna a nu le a pa pen nang nu le pa banga na bawl ding pen nang a dingin a van gik nawn lo ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin a Lai Siangtho in khapna tawh kizomsak in a, i ngah ding pen leitungah nuamsa dingin i khan zong sawt ding hi. Halleluiah. Tua manin a ute naute, tuni in a nute ni ahih mah bangin a, nu a it siam, a zahtak siam dingin a, mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat peuhpeuh mimal a cihna hi lo in a, i vekpi a dinga kibawl phat nadinga a hoih dingin a kong gen hi in a, a taktakin